Grüßliches Gemüse, herzlich willkommen und hallo. Was? Egal, hei Meinung. Hallo, schöne Zucchini, Avocado, was auch immer. Wir fahren jetzt wieder ein wenig spazieren, diesmal Offroad, Teil 2 von 3. Velociraptor 19. In Außenbezirk Querenfeldein, gell? Querenfeldein. Querenfeldein, ja genau, hier, freilich. Müssen wir aufschauen, ist auch eine soziale Streck, glaub ich. Ja. Unsozial. Sozial sagt man nicht. Ich glaub, ich hab das verkehrte Auto genommen für die ganzen Offroad-Serien da, aber mir ist die Scheißwurscht, das schaffen wir auch so. Was für Wurscht? Scheißwurscht. Das ist so eine braune Kackerwurscht, die wo man immer im Scheißhaus lässt. Hast du das gesehen, was ich grad gesehen hab? Nein, nicht ganz. Da hat eine KI die andere KI ausgebounced. Hoppala, Luzak. Ja, ist ja gut. Oh, leck. Aber Vollgas. Ja, ist ja gut. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, leck, oh, leck, oh, leck. So, diesmal grad auf die Brücke und hoch in den Himmel. Ja, du hast definitiv das bessere Handling. Oh, leck mir am Arsch. Kurvenverhalten ist mit meinem Auto nicht so. Ich schlag die ganze Zeit ein und komm nicht um. Ja, es dauert ein wenig, bis das sich deine Masse da abhebt. Ja, definitiv. Aber ich kann mich ein wenig halten an dir. Ein bissel. Passt. Oleg, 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 Oleg. Oh. Oleg, oh. Oleg ist heute nicht da. Oleg, Urlaub? Oleg hat Urlaub, gradaus. Achso, du bist ja hinter mir. Ja. Ich hab da einen kurzen Stupser verpasst, es tut mir sehr leid. Hab ich nicht gespürt. Alles gut. Entschuldigung, ja. Der Shifter wieder vorbei. Das war so richtig so. Ich hab dich angestupst. Echt, hast du mich erwischt? Ja. Also hat sich nicht so angefühlt, als hätt's mich erwischt. Ja. Was ist eigentlich jetzt mit der KI los? Ich weiß nicht. Ja, mir ist sehr wurscht, Hauptsache mir gewinnen wir's. Ja, mir auch wurscht. Ab der Lader. Ab nach vorne. Oh, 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 oh. Ich hätt vorher bremsen sollen. Es ist halt der Nachteil, weil man hinten Zwillingsbereifung hat. Also nicht Zwillingsbereifung. Rennen die Oschi. Wenn man sechs Reifen hat, man bringt Hinterachs nicht wirklich um Kurven um, das geht nicht. Tja. Bei Offroad war's vielleicht sogar gescheiter, weil man vorn zwei Reifen hätt. Es war gescheiter, wenn du überhaupt vier Reifen hast. Ansonsten wird's mir im Vorn ein wenig scheiße. Warum? Ich hab sechs. Ja, aber wenn du gar keine Reifen nicht hast, dann, weißt du, okay. Ja, ja. Braucht man nicht. Ah, egal. Was haben wir denn noch für einen Mercedes dabei? Ein Zermedes. Ja, da ist ein Mercedes dabei, oder? Der MW, ja. GT 4 18. Hätte man so eine super Heischuppen auch nehmen können. Die Listen hab ich von unten angefangen. Das ist ja klar, wenn du von oben anfängst, dass du ihn schneller findest. Ah, nein. Mercedes. Ach so. Ja, man denkt, ja, ich hab mir so gedacht, ich brauch was Großes, was Robustes und nicht irgendein Mercedes. Nö. Schauen wir mal. Entschuldigung. Mach nix, lebt noch. Ja. Voll gut, weil sonst wär ich wahrscheinlich damit dran gefahren. Ja. Danke. Oh, ich helf dir ein wenig. Da geh ich um, ja. Ich war eh nicht umgekommen. Weidel mir im Weh ein wenig. Ah. Ah, ja, okay. Oh Gott, oh Gott. KI spielt schon wieder Disco bei mir. Ja, bei mir fahren sie im Boom ein. Ja, da war bei mir auch gerade nicht dabei. Aber ich tau da ein wenig an. Nein, tu's lieber nicht. Nicht? Nein, du sollst auch viere kommen. Oh, ich komm da nicht durch. La Granata! Oh, fuck. Ja, perfekt. Mei Leit, du kannst auch noch hängen bleiben. Perfekt. Perfekt. So geht er. Ah! Das hast von deinem Perfekt. Ja, vorher war's perfekt gelaufen. Jetzt war's scheiße. Ja, jetzt wieder. Jetzt wieder. Nicht perfekt. Es ist übrigens noch weil scheiße, weil man keine Kurven nicht kriegt. Wird schon, wird schon. Hammer schon, hammer schon, hammer, kriegen mer, hallo, kriegen mer. La Granata! Kriegen mer, hammer, kriegen mer, hallo, Moaster. Ich mach jetzt ko La Granata nimmer, weil ich jedes Mal hängen bleib. Was war das? Ich hab ko eekiger Pfosten geschoben. Du moaner hängt da jetzt noch dran. Den hab ich grad überholt. Ja, guter. Das war wirklich gut. Den erschten, den krieg ich nimmer. Ja, net. Aber den annern hab ich voll aus dem Rennen genommen. Ja, schön, ja. Hammer mir das erschte gewungen? Locker, gell? Ja. Dann hammer durch. So, das war's mal wieder. Na, das net. Es gibt jetzt schon ein Rennen, du. Oh, schon was? Das aber in deinem Rennen. Vier, aber das andere kommt erst den Sonntag. Darf ich dir mal eine kurze Frage stellen? Hast du den Streamer-Modus seit da? Ja. Schau. Ja. Ich hör da so eine leichte Ironie. Ja, weil das Spiel ist so geschmissen und ich hab Grafikkartentreiber und dann halt schnell und so. Ja, ja. Ja, du glaubst du mir. Jetzt ist es sehr schön wurscht. Moast. Ja. Aber es wird demonetarisiert. Es ist so oder so wurscht. Nur mal so am Rande. Ja, weil wir noch nicht monetarisiert sind. Erstens das und zweitens hammer schon gewungen. Also, irgendwann in der Zukunft, in 10 Jahren, kommt dann so einer daher, schaut unsere ganzen Videos durch und schaut sich die ganze Werbung an, alles toll und dann kriegen wir kein Geld dafür. Oh, der Weg ist aber scheiße, wo ich da fahr. Ja. Gut, dass mein Auto so stabil ist. Nein, nein, nein! Ein Kontrollpunkt verpasst. Ja, aber kein aufgehalten. Ah, wo hast denn du verpasst? Alter! Ah, du hast da. Ganz am Anfang war ich im Streamer-Modus, Alter. Da immer schon, wo bist denn du? Ja, hinter. Ja, ich denk mir's. Alter. Oh, ja, Blutsack. Schon wieder verpasst. Oh, Blutsack. Oh, fahrt's fertig, ich hab einen Kontrollpunkt schon wieder verpasst. Das ist schon gut. Mei Leut. Hui! Landschaft genießen. Oh. Hui! Hat sind Scheiben gesplittert. Shitty. Tja. Shitty, sagt der Schmidti. Oleg! No. Oleg hat heute frei. Oleg kommt erst nachmittags. Ja, Manuel gefunden. Hallo Manuel. Hallo, ich hab grad umgeworfen. Du hast umgeworfen? Ja, ich hab mei Kisten umgeworfen. Geht das? Ja, das geht. Ja, ja, gut. Hätt ich selber nicht geglaubt, aber das geht. Hui. Hui, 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 hui. Nein, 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 nein. Ah ja. Wenn wir nicht so langsam warten, warten wir direkt schnell. Satz des Tages. Oh Gott. Ja gut, da wir die anderen zwei schon gewonnen haben. Oh nein, der wollt mir keine La Granata machen lassen. Sind sie aber, wenn sie dann weggefahren. Saubirn. Weg da! Hey, ich bin nicht Letzter. Hey! Ach du, erzähl mal. Hui! Ja, das war wieder mal ein sehr spannendes Rennen jetzt, das, wo wir gnadenlos verloren haben. Okay, ab zur letzten Rennfolge. Aber ja, ja. Das Schlimme ist, was soll man dazu noch sagen, dass vorbei ist? Schlimm ist, es kommt ein Offroad-Rennen am Sonntag. Okay. Ja. S1 900. Das heißt, das ist nochmal schneller wie das. Interessant. Das heißt, das geht gnadenlos schief. Aber nur querfeldein, oder? Nur querfeldein. Jetzt schauen wir mal, was passiert. Kinders! Ja, mei, es kann nicht so schlimm werden. Es wird schon irgendwas werden und wenn wir verlosen, dann verlosen wir. Mein Gott, was soll's. An Hammer hammer noch gekriegt. Das is net wichtig. Un ansonsten wünsch ich enk a scheiß Wochenend. Mir sehn uns am Sonntag wieder. Genau, 15 Uhr, net vergessen. Genau. Und bis dahin sag ich leise Scheiße und dann wieder. Ciao, ciao. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski.